Nyob zoo na, kuv yog tias muaj ib tug phooj ywg nyob hauv no nws nug tias kom kuv qhia nws mus rub lub KineMaster uas tsis muaj kab ntawv ntawd no na yom. Kuj yog ntev kawg nkaus uas kuv tsis tau los ua qhia nws na, nws twb nug tuaj ntev ntev no lawm tab sis kuv tsis tau los ua rau nws. Ces ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum tau nkag hauv Google yom. Koj nkag hauv Google, koj nkag hauv Google ces koj mus sau ib yam li kab ntawv uas kuv twb sau rau qhov no na. Koj sau no na, koj sau tias KineMaster Model APK no. Ces thaum koj sau tau li no na yom, thaum koj sau tau li no ces koj tib taus nkag mus hauv ces nws yog thawj thawj tus website ntawm no na. Ces thaum tau no ces koj nkag kiag qhov no. Ces nws tawm los li no. Koj swb mus no na, koj swb no rau no, ces nws tawm los no na yom. Cov no na, tag nrho cov no na, seb koj yuav rub lub twg xwb na, cov no yeej yog tag nrho na. Ces kuv yuav rub lub no na, koj tib taus no rau hauv, ces nws tawm qhov no, koj tib kav download no. Ces nws khiav puag saum no, nej saib qhov no saum no, nws khiav ces nej tos nws, nws es no rub nto 100 ces laib ces thaum no ces peb tawm kiag xwb, peb tawm kiag tom no na. Thaum koj ua tau nws, koj rub laib tau nws los koj ntsia nws nais thwj na yom, nws khiav nto 100 no na, ces koj mus kiag hauv koj lub kheej os, koj lub kheej rau mem no ces koj los taus ntawm qhov no, qhov no, koj nkag kiag qhov no hauv ces nws tawm los nws lub no yom, ces koj tib taus nkag mus tim tab no. Ces tej lub mas koj mus mas nws muaj qhov kom koj tab qhaj koj mus pawj cov kheej no, tiam sis mas tej lub ces nws tsis muaj ces koj cia tib taus qhov tim tab no mus xwb. Ces thaum tau li no ces koj mus ntawm qhov sample no xwb. Thaum koj ua tau li no na, thaum tau li no ces koj mus pawj kiag, koj mus pawj kiag seb puas yog koj rub laib lub uas tsis muaj kab ntawv ntawd na. Ces koj qhib los tshiab tshiab ces nws zoo no yom, ces koj taus qhov liab liab no. Taus qhov no thiab, qhov no yus taus qhov tua tim no. Tej thaum mas koj ua laib los mas nws nyob rau tej qhov zoo no, nws nyob rau tej qhov xaus xaus no na. Tab sis nws nyob li no ces koj xav tias ua cas tawv luaj no, tab sis mas thaum nws tawm los zoo li no na yom, ces koj los ntawm qhov hais tias lawv sau tus mais npuaj no xwb, tej qhov mas phas xas tej qhov ntawm Thaib, los ntawm tus mais npuaj no. Koj tus mais npuaj no ces nws mam li los rau ntawm qhov xab video no ces koj mam los taus tus mais npuaj no. Ces ntawm yus nab YouTube yom, ces yog 16 thauj kav 9 ces koj mus qhov xab no, nws mus ntawm qhov a nyaj no, ces mus rub ib daim duab los ib daim dab tsi no, daim video tej daim duab. Siv kiag ob daim duab no ua ke tiag. Qhov no ces nws tsis muaj kab ntawv, muaj kab ntawv nyob no na. Tsis muaj kab ntawv nyob no. Lub no ces nws thiaj ok na. Ho lub KineMaster xiav xiav ntawd no na, ces lub ntawd ces nws zoo nkaus nws tsis muaj qhov no na. Qhov no nws tsis muaj daim duab thiab qhov tso video sib tshooj no ces koj mus txiav cov video sib tshooj ces tsis laib na. Yog koj mus ua duab los no mas laib, koj mus txiav video los sib tshooj ib yam, sib tshooj ib yam koj daim video ntawd koj toob kas txiav tej qho ntawd na. ces nws tsis ok na, ces kuv thiaj tsis siv lub xiav ntawd na. Ces thiaj siv lub no, lub no los yeej ok yam nkaus, ces koj siv ces siv lub no ces ok dua na. Ces kuv tsuas coj koj los txog li no xwb, yog koj ua qhov twg koj tsis nkag siab no ces